练习这个飞利浦板，第一，pernah buat dulu pulang kan. Tadi masuk ke kerajaan tapi kena belajar dengan pelajar junior lah. Junior tu, dia buat sendiri pun. Okay. Salam, silakan. Okay, baik kita sambung surah An-Nun. Ataupun surah Al-Qalam. Boleh kita mula insyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kita habis dah ke belum? Enam, enam. Okey. Maksudnya dah masuk surah Nun lah. Oh, saya ingat baru start Nun. Okey, baik. Sekali lagi. Biasalah, banyak kelas. Jadi dia pening kepala sikit. Dia ada, kalau seminggu saya ada 6 kelas. Talaki semua. Itu yang. Jadi, di mana? Saya buka ni. Okey. Okey, ayat 43 betul. Okey, sekali lagi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. خاشعة أبصارهم. وترهقهم ذلة. ترهقهم ذلة. وقد كانوا يدعون إلى السجود. وهم سالمون. الصلاة القائمة إنك لا تسمع أي بعض
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكبوب لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر لما سمعوا الذكر
ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين فيترس مسؤول سؤال الحق بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحق ما الحق وما أدراك ما الحق كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم
القدس. وجاء ربك فوقهم ربك
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه فيقول هاؤم اقرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابية فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابا بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابي يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني مالية هلك عني
سلطانية. سلطانية. Okay. هذا كان ما أغنى عني مالية. هذا السنة. Kemudian yang ni dia sakta tetapi dia khilaf, khilaf ulama. Ada yang kata sakta, ada yang kata tak. Okay. Sakta dalam Quran yang disepakat, maksudnya ulama setuju, ada empat. Pada surah apa? Yasin, kemudian Al-Kahfi, kemudian Al-Qiyamah, yang keempat Al-Mutafifi. Empat ni yang saktah yang ulama setuju. Yang ni dia hilang. Ada yang kata saktah, ada tidak. Boleh. Jadi nak baca saktah pun boleh, tak nak baca pun tak apa. Tetap saktah ni dia tidak, dia tidak wajib lah. Kerana kalau dia sakta, kena sambung kan? Ma'awna'anni ma'liyah halaka'anni sultaniyah. Sakta, berhenti, tak boleh nafas, dia sambung. Itu sebenarnya sakta. Kalau tak nak, berhenti macam biasa. Walk off, tam. Tam ni maksudnya? Apa cerita tu? Walk off, tam. Dia pergi seminar tu. Tentang. Walk off, tam sempurna. Walk off yang sempurna maknanya. Banyak habis ayat sempurna lah. Semua berhenti di hujung ayat wakaf tam. Tam ni sempurna. Banyak ayat sempurna. Boleh kan? Semua ada sin ke? Semua ada? Ada yang tak ada? Ada yang dalam tu tak ada? Ada, semua ada? Semua ada? Ada setengah yang tak ada. Okey, sambung. Mana ayat apa? 30. Okey, boleh. Khudhuhu faghulluh. Thumma al-jahima salluh. ثم في سلسلة ذرعها سبعون
فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلي لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لا أخذنا منه لا أخذنا منه ثم لقطعنا منه الوتي فما من أحد
للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك ربك العظيم فسبح باسم ربك العظيم. سورة المعارج. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان كان مقداره خمسين ألف سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال
ولا يسأل حميم حبيب حبيبا
Baik, pergi sambung. Boleh? Jadi kita tengok pun. Jadi kita jumpa Sabta untuk seorang kaji silat. Okay. Sabta. Okay. Sakta ni macam sebut dia adalah bahagian, satu bahagian dalam hukum yang berkaitan dengan bayang mencari kita berhenti. Semua itu cari kita berhenti, dia ada empat. Pertama al-waqfu, yang kedua al-waqfa'u, ketiga al-assakt, yang keempat al-id di tidak. Okay, ini yang berkaitan dengan cara kita berhenti. Bila kita baca Quran, mesti kita berhenti lah. Kan? Dan apabila disebut kan, dalam Quran sebut dalam surah Muzammil ayat 4, orang tidak Quran berhenti lah. Dan baca lah Quran yang tak adil, maka Sayyidina Ali, kalau Allah baca, apa yang Ali radhiyallahu anhu, dia tafsirkan ayat itu, dia kata, tantri itu apa? Baca dengan tantri. Dan syuri itu huruf, wadah Ali satu hukum. Maksudnya, dan syuri itu huruf, memperelokkan, memperbaiki, mencantikkan sebutan huruf. Sebutan huruf kan? Makhrajnya sebutan yang kita belajar. Wallah ini satu hukum dan tahu cara nak berhenti. Ha. Maksudnya, cara nak berhenti ini pentinglah dalam baca Quran. Kita tak boleh berhenti sesaja. Okay. Salah satu tajuk dalam cara nak berhenti adalah sakta. Yang pertama, wakaf. Kan? Wakaf kita dah belajar. Kan? Yang kedua, al-taqwa. Al-taqwa apa? Bila kita berhenti, kalau kita baca, nak sambung pada waktu lain. Tentu kita berhenti baca hari ini kan? Pada ayat berapa ini? Situ berhenti. Lepas itu, minggu depan kita sambung ayat berikutnya. Itu Al-Qaqa. Kita memang ada yang sebuat. Semuanya kita tak tahu istilah. Betul tak? Nanti kita sebuat. Yang ketiga, asat. Maksudnya sakta. Sakta ni berhenti juga. Tapi berhenti yang berbeza dengan waqaf. Yang keempat, al-bidah. Al-bidah apa? Cara nak mula. Bila berhenti, nak mula macam mana? Contoh, Al-Qaqa Umat yang kita berhenti, minggu depan nak sambung. Baca ayat berikutnya. Nak start lagi macam mana? Kena bismillah ke? Tak ke? Kita ada cari sejarah sendiri kan? Okay. So, hari ini tengok sakta. Asak. Sakta, asak maksudnya apa? Sakata ni maksudnya? Maksudnya diam. Sakata maksudnya dia. Ataupun kita langsung puskut, senyap. Okay. Dan itu istilahnya masuk dia suka. Sakata maksudnya dia baik. Okay, masih sisanya berhenti seketika tanpa mengambil nafas dan menyambung semula. Macam so dia ada tiga poin sebab berhenti sekejap atau tanpa mengambil nafas kemudian sambung semula. Macam ada tiga poin, berhenti sekejap tapi tak ambil nafas,
Kemudian kita sambung semula bacaan. Menahan nafas seketika. Menahan nafas itu istilah dia. Kita baca, kita tahan sekejap. Kemudian kita sambung. Kalla bal rana bal rana. So, tahan tu berapa lama? Tak ada lama sangat lah. Sekejap. Okay. Boleh faham tak istilah tu? Jadi, adakah saktah dimasuk dalam tajuk wakaf? Kali itu rasanya tidak. Wakaf tak boleh. Kenapa? Sebab wakaf ni berhenti dan mengambil nafas. Kemudian, sambung semula baca. Itu wakaf. Dia beza pada ambil nafas ke tidak. Boleh. Ada juga orang yang dia baca-baca, dia berhenti sekejap. Dia tak ambil nafas, dia sambung-sambung baca. Tapi bukan pada tempat sakta. Jadi dia telah menyaktahkan. Menyaktahkan. Betul ke? Silah. Silah. Menyaktahkan pada tempat yang tak perlu sakta. Kemudian ada juga orang yang sakta. Ini kesilapan. Kesilapan yang boleh diceritakan tadi. Dia mahu jadi pada tempat yang bukan sakta. Yang kedua, kesilapan sakta ni adalah pada kolkolah yang paling besar. Kolkolah akbar. Tabbat yada abi lahabi wa tabb. Dia berhenti kejap. Wa tabb. Dia berhenti lama. Faham tak? Wa tabb. Macam tu dia. Wa tabb. Lama. Lama tu, dia khawatiri kita telah menyaktahkan. Kuala-kuala. Pun tak boleh. Baik, jadi. Adilah adihu wa tabb. Wa tabb. Dia tu yang membezakan. Okay. Baik. Saktah dalam Al-Quran yang wajib ada empat, yang harus ada dua. Okay. Boleh? Yang wajib ada empat, yang harus ada dua. Okey. Kita tengok dulu. Nanti wajib ni Ustaz, wajib ni memang kena ke? Okey. Yang wajib, kat mana yang Ustaz sebut tadi? Pertama surah? Surah ya? Yasin. Ayat? Yang kedua surah Al-Kahf ayat 1. Yang ketiga surah Al-Qiyam berapa ayat? 27. Yang keempat surah Al-Mutaffifin ayat 14. Okay, mari kita tengok satu-satu. Sepada 1, 2, 3. Ini yang wajib. Tak banyak, asal baik sikit je dengan Quran. Satu-satu. Pertama surah Yasin. Ini selalu baca kan. Kalau tak tahu juga, tak tahu lah. Cuma kita saktah ke tidak, itu dia. Okay, cuba buka semua surah Yasin ayat 52. 52 maksud apa? 44? 3. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Okay, baik. Timbul persoalan kat situ, ada masalah sikit. Yang pertama,
ada sakta dan ada waqaf qaf lam ya. Ustaz nak ambil yang mana Ustaz? Sakta ke qaf lam ya? Ustaz saya tak start bertanya kot. Agak-agak nak ambil apa? Cik Bami rekomen apa siapa dah cukup lambat. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا ها كسبور دو boleh baca okey kaedah ni ya. Kaedah dia adalah tergantung kepada maksudnya kita punya keupayaan nafas ini. Kalau sekiranya kita tak mampu untuk sakta ni, kan sakta ni kan dia berlaku kalau sambung. Boleh? Kalau berhenti, dia sakta lah. Tak ada lah. So, berhenti kan? Dia bersambung. Jadi, kalau kita nak sambung, syaratnya mesti nafas kita cukup lah. Betul tak? Jadi, kalau tak cukup, kena berhenti. Bila berhenti, ambil sakta lah. Tak adalah kita ambil qaf lam ya tu waqaf aula tak boleh waqaf aula jadi berhentilah kita ambil. Bila waqaf maksudnya apa berhenti ambil nafas kemudian sambung semula ustaz tu wajib itu wajib kalau sambung kalau berhenti apa berhentilah kan betul tak betul tak wajiblah. Kalau berhenti, maknanya hukumnya berubahlah. Jadi Quran ni janganlah apa nama tu strict sangat. Wajib maksudnya wajib dalam tajwid Quran ni dia bukan macam wajib. Wajib semayang. Wajib semayang tak buat apa? Berdosa. Tapi kalau wajib tajwid ni tak buat, tak ada sampai dosa. Kan? Dia tengok tergantung dekat lah. Okay, maknanya wajib, dia wajib sekali kena sambung. Tapi kalau saya tak cukup nafas, saya berhenti situ, berhentilah, ambillah. Boleh faham tak kaedah ni? Boleh ya? Boleh ya? Itu gantung kepada kita punya tahaplah apa upayaan. Boleh? Ada soalan situ untuk yang surah Yasin. Okay. Yang kedua surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi. Surah apa? Surah Al-Kahfi ayat 1. Maksudnya mula-mula sekali. Okay. So, 293 boleh 293 Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Okey. Siapa? Ustaz pula sakta dekat ujung ayat. Ada samalah soalan ini macam tadilah. Kalau nak sakta, kena sambung. Maksudnya ayat 1 sambung ayat 2. Boleh tak? Agak-agak boleh tak? Tak boleh. Jadi, kita ambil hujung berhenti ayat 1. Okay. Bila berhenti ayat, hujung ayat namanya waqaf tam. Waqaf tam. Setiap hujung ayat adalah waqaf tam. Tam ni maksudnya sempurna. Waqaf sempurna. Okay. Jadi kat sini keutamaan dia kita ambil ayat yang hujung ayat lah seperti Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Boleh.
Kalau dia nak sambung, kena sak tahan, berhenti kerja, terus ke depan. Pagi mandi dia robat sendiri dia lebih besar. Boleh, boleh. Okay. Itu surah Al-Kahfi. Surah ini surah Al-Qiyamah. Al-Qiyamah juzuk 29 kot. 28 eh. Oh, soal apa? 5, 7, 8. Okay, 5, 7, 8. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وقيل من راق من راق ah ada sin dekat dengan mati tu kan so berhenti je وقيل من raqa. Ah yang ni tak cukup nafas, tak tahu. Cuba sebelah ni, cuba ni. Kita cuba. Wa qila man raqa. 1 2 mula. Wa qila man raqa. Sekali lagi. Wa qila man raqa. Sekali lagi. Wa qila man raqa. Wa qila man. Kaedah dia. Jangan. Tuan-tuan dengar. Man. Macam sambung tu. Macam-macam. Apa istilah dia? Dia kena hilang. Kena stop. Wa qila man raqa. Sekali. 1, 2, mula. Jangan bawa. Man, jangan bawa. Kalau bawa, ni kita tak berhenti. Kan sakta maksudnya? Sakta maksudnya? Tutup atas tu. Diam sekejap. Kalau kita man, itu dah tak. Itu ada lagi tu. Dengar Ustaz. Wa qila man ada tak sorry ada tak ada kan wa qila man raqa boleh 1 2 mula wa qila man raqa boleh boleh ya? Dia bukan tak bunyi nun. Bukan tak bunyi nun, dia faham tak? Dia man tu, jangan kita bawa bunyi dengung tu. Kita apa istilahnya? Saya ni payah pun tak. Kita bila kita bawa bunyi nun tu, man, itu dah kita sambung. Kita dah dengung tak tak? Okey, baik. Kenapa tak boleh? Yang pertama sebab sakta dia kena diam sekejap. Yang kedua, man rok tu hukumnya apa situ? Hukumnya adalah izhar ala sakta. Saya sebutkan izhar yang berlaku pada sakta. Bila izhar tu kena je, dia tak boleh man itu dah dengung lah. Betul tak? Sisa dua hukum situ. Pertama hukum sakta, yang kedua hukum izhar pada sakta. Kalau ikutkan, nun mati bertemu dengan roh, hukum dia idalah bila runah. Betul tak? Mal. Kalau ikutkan itu. Tapi oleh kerana hadir sakta dekat situ, maka hukum dia berubah jadi izhar. Izhar maksudnya je, jelas kita boleh bawa nun tu. Maksudnya tak boleh sebab dua sebab. Sakta dan izhar.
Jadi kena stop terus. Macam kita baca siratal ladina tak boleh kan? Pasti zahar kan? Sama tak? Man. Jelas pasal satah lagi. Jadi kena stop terus. Kena stop terus lah. Stop. Potong. Sekali lagi, saya baca. Waqila man ra. Satu, dua, mula. Waqila man. Ini dia lain sikit lah. Kalau macam surah surah Yasin tu, Mim marqadina. Okey, ya kan? Nah, biasa kan? Tapi sebab ada nun tu. Jadi jangan dengan bawa kan, dengung tu, kalau bawa tu tak betul. Okey. Boleh? Boleh faham? Okey. Kemudian yang keempat, surah Al-Mutaffifin, juzuk 30. Surah Al-Mutaffifin, ayat 14. كلا بل رانا على قلوبهم جبا باريس كمبات بلانتاس جيما دا فرقات بلين جبا يترمز كلا بل رانا على قلوبهم sampai situ boleh okey sama-sama saja satu dua mula okey sekali lagi ya kalla bal rana ala qulubihim satu dua mula jadi saya kata tadi surah sebab lah tu saya rasa. Sama juga bal rana dengan bau atau wes. Bal rana. Sini boleh ikutkan ada hukum juga ni. La bertemu dengan ra mutajallisan. La bertemu dengan ra dua huruf yang sama bas bakhraj nun la ra. Kali ikutkan tapi jadi tak? Tak jadi sebab pada sak, sakta. Izhar pada sak, sakta. Boleh? Boleh kan? Okay, ada soalan tak untuk yang sakta ni? Ada soalan? Baik. Dua yang harus. Boleh? Dua yang harus. Yang pertama surah apa tadi? Tadi kita baca tadi. Bukan? Yang kita baca tadi. Tanah kiri. Al-Haq. Al-Haq. Ya, khilaf. Al-Haqqah. Ayat berapa? 20. 28 kepada 29. Tak? Tadi, itu sangat tadi. Sorry. Surah Al-Haqqah. Apa? 5, 6, 7. 28 kepada 20. 9, 28 lah. Ma'a inni ma'liya halaka an sultaniya
Yang ni macam mana? Yang ni macam tadi juga, maksudnya kalau kita sambung, kita baca sama, tapi tidak wajib. Harus, maksudnya sambung, tak nak saktah pun tak apa, nak saktah pun boleh. Dia harus, maksudnya sebab ulama khilaf rasa. Ada yang kata saktah, ada yang kata tidak saktah. Okay. Okay, yang kedua. Yang kedua apa? Yang kedua adalah apabila kita apa ni nak sambungkan di antara awal surah Taubah. Surah Taubah tu. Surah Taubah. Okey. Hujung surah Al-Anfal masuk pada surah Taubah. Kita buka surah Taubah. Surah apa? Cuba atau apa? Siapa yang jumpa dulu? 182 187 187 Okey, semua 187. Ustaz senang dia, Ustaz tak 187. Alamak, ini kita buka buku surat 186 187. Okay, surah belakang surah apa? Surah Al-Anfal. Okay, apa, kenapa dia disaktah? Kerana surah Taubah ini dia tidak ada basmalah, bismillahirrahmanirrahim. Sebab pun saya cerita kan, betul kan? Sebabnya. Sebila tak ada basmalah, maka untuk membezakan di antara dua surah. Boleh ya? Membezakan di antara dua surah, kalau sambung, ini sila kalau sambung. Kalau tak sambung, tak ada lah. So, kalau sambung, untuk membezakan di antara dua surah, maka kena saktah. So, saktah tu tujuan dia dekat situ, hujung surah surah Al-Anfal. Apa hujung surah tu? Inna Allah ibn Shain Alim. Inna Allah bi kulli syai'in 'alim. Bara'atun min Allah wa rasulih. Boleh? Kalau berhenti tak ada masalah lah. Next time tu start balik. Alhamdulillah syaitan lagi bara'atun min Allah. Terus tak masalah. Tapi kalau sambung, ini sudah sambung. Sebila sambung, kalau tidak disaktahkan kat situ, nanti dianggap sebagai surah yang sambung. Surah Al-Anfal sambung kan? Tak masuk. Pasal bismillah, dia tujuannya memisahkan di antara dua surah. Tapi kalau sambung, tak. Kalau sambung, tanpa bismillah, basmalah, orang akan anggap itu adalah surah yang sambung. Ya? Maksudnya 75 akhir surah Al-Anfal, Bara'ah 76 kalau ingat. Betul tak? Kan dianggap surah yang sama. Jadi kalau sambung sekali saya kan, kalau sambung baru saktah. So saktah adalah tujuan untuk membezakan di antara dua surah. Pernah dengar tak? Sudah ada cerita ya? Hello. Sebenarnya cerita saya dah tahu kat kelas saya. Rasa je lah. Baik, boleh. Ini perbahasan tentang saktah. Encik Datun, boleh? Okay. Perbahasan tentang saktah, maksudnya
apa nama tu, walaupun Ustaz mana ada sin kat situ, dia tidak ada, tetapi dihukumkan supaya membezakan di antara dua dosa. Dan tak bismillah tak boleh. Ya, surah Taubah tak boleh bismillah. Okay. Boleh faham tak? Jadi sekali lagi saya kata, kalau sambung. Ustaz, kalau berhenti Ustaz? Jangan tanya lah kalau berhenti. Nanti macam rasa lah. Qaf lam ya tu wa qaf awla. Namanya wa qaf awla. Ni wa qaf ni qaf la ni dia bi alif. Digabungkan. Qaf ni maksudnya wa qaf la ni. Jadi digabung jadi itulah. Wa qaf maksudnya berhenti kan. Awla lebih utama, lebih afdal. Kalau soalannya, apa? Jadi kalla bal salah. Maksudnya wasal au awla. Ni soal ni sini. Dan jadi wasal maksudnya sambung. Aula lebih afdal. Okay. Itu dalam tajuk wakaf lah. Namanya wakaf ikhtiari, wakaf pilihan. Standar wakaf kan? So, tanda wakaf dalam Quran apa dia? Huruf? Huruf apa? Huruf si, kecuali pada surah tadi ya, hujung surah Al-Anfal masuk pada surah Ar-Ra'ah, ataupun surah At-Taubah. Okey, setengah ulama kata berhenti kejap tu dengan kadar dua harakat. Tapi dua harakat ni panjang juga kan? Panjang kan. Sebenarnya dia lebih pendek daripada dua harakat. Ada soalan tak? Tapi Ustaz, kalau sambung, tapi kalau tak sakta, boleh tak? Sambung tapi tak sakta, boleh tak? Boleh tak? Apa? Ini apa tadi? Ujung surah Al-Anfal awal surah Al-Anfal. Maksudnya surah Al-Anfal ayat 58 ya. 57 kan? Persoalan tadi, kalau sekiranya sambung tapi tak sakta, apa hukumnya? Saya katalah wajib itu dia tidak pergi kepada berdosa. Dia kembali pada kaedah begini.
Al-Quran ni boleh dibaca daripada Bismillahirrahmanirrahim sampai minal jinnati wan nas tanpa berhenti. Itu kaedah dia awal. Boleh. Maksudnya siapa yang larat tu baca daripada Bismillahirrahmanirrahim tu sampai minal jinnati wan nas tanpa berhenti. Ada boleh? Ada boleh? Tak boleh kan? Dia boleh tapi ada orang boleh buat? Tak boleh buat. Jadi maknanya gini, maknanya boleh ke tidak? Boleh lah. Boleh lah. Kalla ila balagati tawqiya wa qila man ra wa qila man ra. Boleh. Okay, tak salah. Jadi tapi sebaiknya alam sah. Pasal itu yang di diajar oleh bacaan kita. Bawa-bawa. Boleh? Kita pergi usaha apa tadi? Last tadi. Apa? 5, 8. Eh, 5, 6, 8. 5, 6, 8. Bawa-bawa. والله أعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله أرحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وَعَلِّمْنَا وَعَلِّمْنَا مِنْهُ مَا جَهِلْنَا وَارْزُقْنَا تِلَاوَتَهُ آنَاءَ اللَّيْلِ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ وَاجْعَلْهُ لَنَا حُجَّةً يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.